Hato baza chermasi yak si hin kutung nang pa karai kutung ka sak sang pa shibu nok phai ma le te si mereng ma te mereng mang pa la jotono la sogo ani katal blogo ani video nai toma bagai jotono hambai maro dogar kag kidai dogar kag kidai Cuma sama lain tes mah celani samung beris kai matong asu gorib kita itu gak cakiri tabong ke kili toga ni bagai bahake ठीक ना bahake sahi nalai tong do geta ke tong nai ha kere huma ba ya guru na wei sanaruma yata sang buma basa numa khalai jaga kere huma ni asang ni koya bikhura huma ni asang ni koya je samung no chikontong kototong dorotong ma khalai jago sang buma basa ani ama belai kesrang samung je samung no pa rang humao celani samung tong muren samung tong je samung no bo khaima drongo khaima o haise payang lebono ge kisa misa roi tong hata ama samung khai tong ma jaga bo tok tong ma jaga bo phai gira di khai phai gira de rong phai gira de hon jaga roi tong hata keri ba sangkanai ma khai jago mongkha gedegma ni cuki gedegma bosoni cuki susuni bono naruklai manita sang susu to keri kha matai chai thang ha ang class 3 de 4 de fro monarang manita pogoi pe hain phane afro rogong nai tabukke clean khai bela hang hayama budar mano kasang khai pela nai bus clean khai pe kha tabong ke fry to hata satungo yak bunaigra de klei judu sung pala ha tei majak tong man bagai satung fry to hata ke suki nokoti won tono mani sitra pita angai bono sul hata tini nogle pe mane ang nokoti pakarok ungja jaya ba harok no ba lepe ma tong juta omong ke nogle pe baiwei aro lai mani ta agura bani no ge monti poni moi hata bono agura sailai tong lai ama bai je phorong no khibi tong lai ta bono tini pengi chalai ban bagai ama bai kanai sailai tong lai kok satute motom oise tini dipone moi motom oise agura pengjak my favorite nok phai ma le teisi mereng mau te mereng mang pala bumani kaslei sui ma tong su kaslei toi phai jagli akhe dosi dopra ke phai jagli tabok boroi sagra na boroi fulung maliyo fulung mai tong rakhodi lei boroi sanai huro butong kho sukru wisa hangkang bohoro derawo han bagai kai sas naita sikabuk bukla kereke baham sini ke bazar khai tong na je thok sabutana mutuk jak kare the next day. Ay, si Ripil si wow. Ay, teman ni Ripil lang ba? Ano lang le? Me. Ano si Ripil ba? Satu mungkin mau call kering pa yun. Gudok kaya ni bagay ready kaya sa thung hele we. Kosoy, plato, rubia,
alu moso piazo ke thung ready jang ke piazo mtai ke si hele rota nolo bhai ke hele bai comment khailele tabong ke gudok kutuk tonglaha motom sing tongsi bahai phaimani gudok bahai yang ke mai monjak ang tini phatok no bazar khainai ta beson rowui naidi sotui som jira beson rojak mono tini bazar khainai ta bosi salia naitongni pholongnai paya sakna salia waisa beson rogui mo phatok se hata sajak laha koto ke masa ge tini khainai hi ha ke khai masaila butui bangko paila mane asu butui ko paila ha roi nai la ha tiksha panang butui klong pa ha tanai de sai similio sai sim paila ha phatok bazar serma si yak si kutung nang pa karai kutung ko sak sung pa shibu mobile ba panu ya khana se chak se pa shibu tina ning phatok sejak jomok langmani nagra de hai tes ma sungsu phatok serma bo salia te dukho bo mala yak nai di omon kete porsa muilok bai akran ke sungjak ani bidong no asuk logro lia orono parosnai subscribe khaijaya tongke subscribe khai roja bai di kisa maya doya ke kisa like tei share khaibani tapok di hambai jotono no.